Hinantan Research Group. The Vigil of the Cross. Cruz velakuyqa iñiraypunin, Qusqu llaqtapitaq ruwakun sapa watata, kaqllataq Perú suyu anti llaqtakunapipas. Ruwakun mayo killa qallariymanta kinsa p'unchawninkama, lluy iñiqkunataq mañakunku chay kinsantin tutantinta. Paqarimuyninqa yaqa 300 aswata hinañan, hinaspapas chay raymipin qhawarikun lluy llaqtakunapa kawsakuyninku chaqrunakusqanta. Kay p'unchaykunapi purispa llaqta qaylla urqukunata qhawarikuqtinqa rikukunmanmi haqay Cristopa wañusqan chakata unancha, muyuriqninpi k'anchaykuna, velakuna, siriokunapuwanmi kanku, sapanka iñiqkunapa churamusqanku huchanku pampachasqa kananpaq. Iñiyraymi ruwakunanpaqqa markapa wasimasinkunan, Wayllar ayllu utaq huk institución ñawpaqtapuniña wakichinku, chaypaq akllarinku huk mayordomo utaq carguyuq, sapa wata raymichakuy tukukuyta. Cruz velakuyqa mayo killapa iskay kaq p'unchawninta qallarin, chaypaqtaq ruwakun huk altar, kikin llaqtaq takiynintapuni takikun, iñiy takita utaq wayñuta. Kunan p'unchawkunaqa orquestakunata ima contratamunku, chaymantataq fuegos artificialesta k'anchachimunku pawqar pawqartaraq. Hatun p'unchawninqa mayo killapa kinsa p'unchawnintan, chay p'unchayari temploman chakatakunata apanku misachinankupaq iñiqkuna, tusuqkunapa ch'aqwaynin chawpipi. Qusqu llaqtapiqa askha chakatakunan tarikun kawsay willakuyniyuqkama, San Franciscopi tarikuqkuna, Recoletapi, llaqta runapa yuyayninpi riqsisqa kacharpariq hina. Kay k'itipis iskay wayna rimanaykusqaku, mayqinsi ñawpaqta wañukapunman chayqa chay kaqsi wañuy pachamanta kutimuspa imaynas kasqa chayta willananpaq. Hinaspapas ninku ñawpaqtaqa chawpi kaq k'ikllupis karan huk chakata, Catedralpa, Santo Domingo templopa, Sarumillapi, Independenciapi, Titiqaqapi, Inkapa huk wakanmi, Puma Muqupi, Alboninapi, huk chiqaskunapipuwan. Now listen each section of the text with its corresponding translation in Spanish. The Vigil of the Cross is a traditional religious celebration that takes place every year in Cusco, as well as in the towns of the Peruvian Andes. Cruz velakuyqa iñiraypunin, Qusqu llaqtapitaq ruwakun sapa watata, kaqllataq Perú suyu anti llaqtakunapipas. It starts the first day of May and continues the second and third with vigils and prayers from thousands of parishioners. Ruwakun mayo killa qallariymanta kinsa p'unchawninkama, lluy iñiqkunataq mañakunku chay kinsantin tutantinta. Its origin dates back to the first decades of the 18th century and is one of the celebrations in which the cultural syncretism of the people is demonstrated. Paqarimuyninqa yaqa 300 aswata hinañan, hinaspapas chay raymipin qhawarikun lluy llaqtakunapa kawsayninku chaqrunakusqata. When one goes through the city during these days and observes the neighboring mountains, you can see lights in the distance surrounding the representative stake on which Christ died. These are small candles and large candles that each of the devotees placed to redeem their sins. Kay p'unchaykunapi purispa llaqta qaylla urqukunata qhawarikuqtinqa rikukunmanmi haqay Cristopa wañusqan chakata unancha, muyuriqninpi k'anchaykuna, velakuna, siriokunapuwanmi kanku, sapanka iñiqkunapa churamusqanku huchanku pampachasqa kananpaq. For the celebration of the religious holidays, the residents of a district, rural community or an institution organize themselves in advance. To do this, a butler or cargujoke is designated each year after the party. Iñiyraymi ruwakunanpaqqa markapa wasimasinkunan, Wayllar ayllu utaq huk institución ñawpaqtapuniña wakichinku, chaypaq akllarinku huk mayordomo utaq carguyuq, sapa wata raymichakuy tukukuyta. The evening of the cross starts on May 2nd, for which an altar is put together. Traditional music is played. It is mostly sacral or huaynos. Cruz velakuyqa mayo killapa iskay kaq p'unchawninta qallarin, chaypaqtaq ruwakun huk altar, kikin llaqtaq takiynintapuni takikun, iñiy takita utaq wayñuta. And nowadays, even orchestras are hired and fireworks are lit to give them light and color. Kunan p'unchawkunaqa orquestakunata ima contratamunku, chaymantataq fuegos artificialesta k'anchachimunku pawqar pawqartaraq. The central day is May 3rd, occasion on which the crosses are carried to the temples by devotees for the central mass in the middle of a boisterous crew of dancers. Hatun p'unchawninqa mayo killapa kinsa p'unchawnintan, chay p'unchayari temploman chakatakunata apanku misachinankupaq iñiqkuna, tusuqkunapa ch'aqwaynin chawpipi. In Cusco there are several crosses with stories, the same ones that are found in San Francisco, Recoleta, known in the popular imagination as the Farewell, for being the place where a young couple swore that the first who would cease to exist will come back from the afterlife to tell what happens after the death in this world. Qusqu llaqtapiqa askha chakatakunan tarikun, kawsay willakuyniyuq kama, San Franciscopi tarikuqkuna, Recoletapi, llaqta runapa yuyayninpi riqsisqa kacharpariq hina, kay k'itipis iskay wayna rimanaykusqaku, mayqinsi ñawpaqta wañukapunman chayqa chay kaqsi wañuy pachamanta kutimuspa imaynas kasqa chayta willananpaq. It is also indicated that before there were crosses on the Colle del Medio, the cathedral, the temple of Santo Domingo, Zarumilla, Independencia, Tete Caca, in an Inca walk at Pumamoco, Almudena, and others. Hinaspapas ninku ñawpaqtaqa chawpi kaq k'ikllupis karan huk chakata, catedralpa, Santo Domingo templopa, Zarumillapi, Independenciapi, Titiqaqapi, Inkapa huk wakanmi, Pumamoqopi, Almudinapi, huk chiqaskunapipuwan. Key vocabulary. Marka. Neighborhood. Wayllar ayllu. Rural community. Iñiqkuna. Parishioners. Wakichiy. To organize. Paqariynin. Origin. Tusuqkuna. Dancers. Kawsay willakuy. History. Chakata. Cross. Hap'ichi. To take. Nina. Fire. Supplementary vocabulary. K'ikllu. Street. Apaykunku. Procession. Ñawpaqtaqa. Primarily. T'ikakuna. Flowers. Huchanchakuy. To repent. Mikhuna. Food. Kusi. Happiness. Waturikamuqkuna. Visitors. Tusuqkunapa p'achan. Dress. Pukllaykuna. Amusements. Imaymana qhatuqkuna. Vendors. Qhawapakuqkuna. Spectators. Watch more videos like this. Don't forget to like and subscribe. Don't forget.